Cyrraedd i Methlem Jwdea ar adeg ei eni ef. Ond golau canhwylliau, nid trydan, oedd yn harddu bob tŷ yn y dref. A golau un seren oedd yna, un seren yn fwy na phob un. Nid golau'r holl gannoedd o bylgiau, sydd heddiw bob siw a phob llun. Roedd dau am hir wedi cerdded rhwng Bethlem, rhyw ddwywaith neu dair, yn chwilio a chwilio am ledyr. Druan o Joseph a Mair. Nes cyrraedd un llety bach cynnes. Un secyn a hithau yn hwyr. Cyn gorffwys yn dawel o'r diwedd. A Mair wedi blino'n llwyr. Ac yna cyrraeddodd y bychan yn wyn ac yn gariad I gyd. Y baban I godi calonnau. Y baban sy'n werth y byd.